Үтө күннен күндүк өрөтчүлөр бит. Дура болорун доттор. Эги чеген чепдик болгон бирини көрөгөт. 2013 жылга Аксыйга Сака Республикатын здоровье карастыбылыгыр министерствотун бирикенин. Үс номердеги республикадагы балыгынын персонализированный медицина кине арылган үлөтүн сагалабыта. Бу кинге ун болжокко Арасия менен эмтенер устук диагностик өрөктөр диспансерине учокко тууралар, бырастыр медсестралар көмнилак кетебилерге сылжалар. Жанан күндү доктор бу персонализированный медицина көмөтүн оңорор республикага соготок кийин үлөтүн тугунан бүгүнү бийлибит болууга. Усту кырыларга үгүз долгутар ыйтыылар бытыгар үрдүк категориялах брастер коридорун истекпит. Онон күндү доктор бийини кытта бирге болуң бийиги агыс эфирге үлөлийбит. Телепөмүт номери 4-12-14-39 вопростаргытын бээриң бийи бийрибитигер кыттыгын. Же персонализированный медицина ден тугун бастакы очурат каннык диагностар жоңго бу көмө тогостогун онтон датын ыйтыылар бытыгар коруйду келле үс номердеги республикадагы балыгынын персонализированный медицина кийинин үрдүкү категориялах клинический фармаколог бырага Сака Республиканын здоровье карастыбылын туйгуна кийин корот здоровье карастыбылын бачоттагы үлөтө Нюргуяна Владимировна Попова Кёрсюгун. Үтө күннен, Нюргуяна Владимировна. Үтө күннен, күнгі көрчілер. Же бу бүгін бігіқа өребіл күнді болылар кепсете, бігі вопростар бұдығар әппетті әкелбеккер есірек бұдықтан мақтана бұд. Оны же бу персонализированный медицина ден тұғын, бу тоққа терегірен бу кейін ағылы бұдай ол тұғынан бағылысты же бігі көрәтшілер бітер кепсері. Күнді көрәтшілер персонализированный медицина кейіне аң бастықы бұл Саха Республикатығар бастықы центр, оны Дальний Восток иінен әме бастықы центр. 2014 жылдан үлелік, 13 жылға министерство анал бірекәгінен дәрелі біте. Бұл центр Российской Федерацияға биотехнология сайдыта деген программа қайысқатынан дәрелген үлелі сылжыр. Білеген республиканская балыға үйіс номердағы. Ол балыға үйіне отделение күрдік ағылдан үлелі үйіджер. Күрі, Нюргуяна көріңіз. Бұл демірімді. Бұл кейінге күн бүгін әпте қандық специалистер, үлелілері онында қандық салалар балылары? Бұл кейінге бүгінгі күнін аққа клинический фармаколог бұрастыр. Ол ата әмі үйіраққа талан, сөп түбәрін нардан, құхаған жайытын бұхарыр бұрастыр. Оның аллерголог, иммунолог бұрастыр. Ол тағынан бейгі бәйбіт іспетінен лабораториялақ бұд. Оның бұл ұсты генетический анализтер ұңғылылдар. Текетік тағыны олық үртік тағымнақ атын анығылы ұлдетчік анығылы сығыннақ медицина бітті. Оның құлабыра бұл анығылы сығыннақ көмі бастан тұрын қанық диагностақ жоңы амайна адалағы. Амай бұл күтшілағы құлабыра. Әге білген тұрынны тұқыры бұрабылалақ бұл ұқытті. Персонализированный медицина опсайынан сыйлы соруға, олата бі қаз бейді ұрыққа кіне қарайып түбәр әме талағын, кіне сағыттан атын органларын тұрғыттан барытын сеттері тұтылықтар. Ол ең бастатан тұран күрджағас жоңы, оғылырға, оны ұстық диагностар, үйелерін тұқары әмтенер, күстер әмтерінен әмтенер жоңы ұрдық надалағы. Оны жа қандық аналистер оңырақ өте құлы бұра, оны қандық әмтерге бұл аналистер кеніне бартыр, үкі түт аналис оңырақ болдық өте, ұрақтан лағыт, әмеме 90-чен чейін көрер болдық өте. Бұл кейметігер фармакогенетический аналистер оңғылылар, бүгінгі күнін ақы сүйбе бір препаратқа. Ол ата кейі организмыңа, организма әмке әппетін бұхара генотиптері болан ұлағын ден. Оны сеттерін әмен ағын.
онтан икки анализдер фармакокинетический анализдер ден. Олата киһи уже хаюяга эмис битинкеннеттен ол эмин ахсана каныга төһө кийгеревти төһө эффект агавити ден учулатака. Багарабыт. Манна чолан оголор туттараллар. Колуврати эпилепсия курдук устук диагностах жоннор оголор да болгон састах да жоннор пиджас да жоннор болгон үйлөрүн тухары эмтенер эмтерин концентрациятын багарабыт. Онна дозатын багарабыт булади. Ол концентрациятан көрөн сиеттерин кини эмтерин дозаларын улатынаган кытчатан схематын Оно хлопар кандай кырылар кирилер итинне. Усту кырыларга. Усту кырылар ден ити эпитим көрдүк эпилепсия верита, неврологическая ири. Онна оту тагыз ырак бырдарын трансплантациялар там бранна биякмы чок котролла. Кийинер үйлөрүн тухары Ити республика дүнө бийги центр бүтөк билген оту тагыз кийи чок котура. Кийинер күннөгө дозаларын эме ихеремтерин баратын подбордан берилди. Бу эгичинчилерге туунан да кинилер технологияларын онда кандай нималары тууанарга туунан кепсеңиз деп. Ити эпитимкөрдүк фармакогенетический анализка МК эпити бахара генотиптери буланылабыт. Олата кас бигди кихи МК кайдак эпиттиген олата эм кинияка действуйдук дохту деген учалат такка. Жаяр дохту деген. Улардар кини клеткатан колобра клетка кирен клеткатан алган кайыр болот жаяр такка. Именно ДНКтан булан онун геннерин көрөбүт. Полиморфизм генов деген учалы. Онна эм кохаган өрүттө болбатак. Э үчүгө өрүтө бак гынан баган кохаган жайылак эмтер эми олус элбектер. Ону бу кихияка бу бортулак жайы төһө бар эбити ден болон сөп туу или бу кихияка олох кыра доза наада ду улакан доза наада ду или хорогор олох тааны боен бу ыргакка барсылат эме түгеннере бар болалла очоуна Нургена Владимировна бу кулобура арас умуктар бихи холорулдур кихияка арас умуктарда келелдери болоди арас генетический типтектери болоди олун тоолары билден турар эми көчтөн келер бола манна онно көчтөн келер билген Саха сирин төрүт олоктоктора холору бул сахалар. Ону генетический эпиттер эмне атын умуктагар атын эбитте. Урата эбитте. Олонук токтор эмне баалар. Очогуна бу түмүгү кулбар фармака генетический чинчи түмүгүнүн кулбары эги бу кихи генетический паспорунда онун болгону кини тугун тус бетин бу канды кемке кулбары бассарын кини кайдак жайарын тугун паспорун уруктунча болади. Кени аскеге онук сыл согук бар. Олата бу кихи каяндагыны ыргак деген атама булади кихи канык ыгыны ужордон сөбү бээтин жонуттан сүрактын ыгыта дуу эндокринологический ыгылар дуу оннога кини канык физическая нагрузка кини көөптү бэрин кини агы ыгалыгын диетатыга рационы тие бахага көөп онна барта геннер эпиттилдирет Онна ону таханан ити МК эпидемия баара генетический анализ. Бу кийин хепте хага эригер бар болот 3 жыл болду дейсин дебет. Бар болуп атканыла болкомтон ордуктардар кетен көрүүлөр күтүгүнөн сергене деду. Болкомтон ордуктар. Ити кайу яга маган эпидемия битим күндүк. Бу биги ата саха сирин олоктоктого Кан убатар эмтерге атынык эпителлер эбиттен уже анализ. Отан чинчи илек түмүктеринен онук тенетек бүтүн сөк. Бу биги үс ыллаа үлөбүт түмүгүнөн. Онна холестерин кааны холестерин кааңа холестерин тугун тахымын төхөл бегин. Үгде намтатар эмтерге мие биге эпепит агы якын эбит омуттардагы. Колобра кайт түгөр колобра биги ол эми орду келбей яктак битту эбетер ага якты колобра че ким келеди бияка колобра манны билген эрмендер да баалар да хакылар да баалар эй атын омуктар да баалар че канды кере омукты тетеңден көрдө колобра бияка ол бирем төһө элбек тугун кемен би истек битне түрө битиген колобра борстойдук Достоду бахар дакка колора бу андай дугати европейстер ол
Чачулам кан уватар эмтерге, онук улар илар баллык сахалар гэхэ. Атын тухтар гывады результаты жанаттан амычалы. Очуғына чулам дүттүгір, кан дүттүгірді. Олата ол кан уватар эмтерге сахалар ордук чувствительнейдер. Амычалы бахардаққа. Олата кинерге кан дозата аяқ ананын сөп. Онна эмталыта устук болон сөп. Олата ұғынлық подборданар, дозатан амығақ болар, онына кенерге әм қоғаған жа етәмі әлбәқ болар әйді. Бейіғі сақыларды. Өтшіғыны бейі олығы тіне үшіеттік чинчиен, сірек-тәқтік, тұқ-тұқ бұтына деп үтті сығынна бұтын. Сөп, үйті өпсенің күдзік білген арағы көрәтшілер бітәе бары өйден әрдәқі болу, бұчақчыдағыны медицина олық еңдеке тәдек көп, еңдеке хайдыйтын түстүр кейін болуға дей. Бігі бары білебет, қолабыра келеммет, бұл қанық бары әмі ұлы бұт дейін керен барар бұт білген олық табылды бұт. Олады бігіге қаз берді әмі толқойдан, ұрыңалан, оны хекенгетер баран қолабыра анализ берен, оны кенчеттерен баран бірді қайық бұтын сөпте, иық бұтын сөп болу. Қолабыра бұрыс тойдық толқойдатық. Бұрыстойдық толқойда атаққа ұнынық. Бұл бүгінгі күнін ақы сүйбе бір әмке бейі әлі соңыра бұд. Аңды өндігінен түрінші 200 балтыра түрінші әмке бұғарылың тұрып геннар әппеттілерде. Геннардан тұтылық тақтен. Еті сүрін әмтер болу де? Одан бейіға ол сүрін сүйбе бір әмке ұнынық. Бұрақтар бұрастан направлениялақ келектерін ады, онына диагноздыра қаяндағаны ұрылы ойнық. Олата бары ұрықтарған ұғылы бат, конкретіне бұл әмтері. Кемер жөпші анан ұпыты ұрықтары. Құлбыра ұлыстан неме келектерін өпті? Ұлыстан келелілер, ұрықтар қаян келбәт түбәлтетер кені аналиға келерді. Құқы ойынлардың ұсияныттан, құғаттардың мегінай, алдан, өлі өхіме, құғаттардың білген аналистері етін ұнық ұнығылды. Ұнық ұлыбыры тұқ бар де, фек бар жайылақ ұнық ұрдық болға де. Ол аналистер түміктерінен әмі дозатын талағын болы түргенік барақ. Тиер болады. Сөп, күнді доғыттыр бүйге білеген рекламаға барауыд, ол көнеттен өсі салғық бұт көпсе дейбеді. Күнді дауаптар бігі персонализированы медицина тұғынан кепсетивітін студияға салғы бұд. Әппіпі күрдік телефону түрден 2-14-39 бәғат бапростар ғыттын студия кәлбіт бұрастарға бері қытын сөп, онын әппет ұлық қытын ұлық қыт. Онан жа күнді дауаптар білейін бігіға ровны риен кәлілер бігі істәбет. Алло? Алло, дарабырын. Дараба? Мен қаластан тұмын үттен титов сағады, нәкен титов деммен. Әті, құрықтар үйелен тұқырам тәмедім тәріге әйе керілдер де, оны проблемі бәқсәбей. Сәп әйдәті бет, аллергиялығылар, үйелерін тұқылар қолыбыра, әмейін барадынар аллергиялығылар, оны қолыбыра қайтты қамтек қойып үйдер. Бұпроғын ең мақтанауын, аллергияны генетический анализ Олата ол ұжырдағын ден әтер онына табылыға күрдің. Онына атын анализтарын оңғылылар, аллерга тестирование ден оңғылықтақ. Әді болға медицинске кейін оңғылылар дей? Беге кейінгітер әме аллерголог, иммунолог бұрастақ бұд. Онына келенгіт әме көддіргі құтын сөп. Сөп, әкенті сөйсен бағылыстайын Нюргена Владимировна еңға үрді әчөдік әппетті анализ кім бері қын сөп әбет. Оның бұтта Нюргена Владимировна. Аллерголог бұрасқа. Мақтал. Халғы Нюргена Владимировна, жа бұл кенағыз кетін, енді кетін да, бұл үш нөмірді республика тағы балығыға персонализированы медицина кейіні сайдарын тұғыр. Тоқылар иылар, тоқылар иылар бұл оқтыры, оны тоқ бұламыныр балылар, ол тұғының декеп сәрі. Кенағыз кетін кейіне өсі эндокринологический үйірілерге анализ ұңғылықтақ, олата бұл кейі қанық үйірінің ұжырдағын барын. Оның
Кан баттаһынын сүрәк тымыр үрүтүн эми билеген болар. Ужордагын бары битти хога биттуде. Ону таһынан эсе бу эм аксанын элбете элбетекке отыме болганыбыт. Билеги сүбе биренке оңгуллар буларны эсе ону элбетинлерен. Кеңетен. Кеңетен. Кенегас кетин онна келе медицина ден киректе олата үрүгү туунан. Отан саңалы Ага, саңалы ул тарафтан көрөндө. Ырактан көрөн консультацияларын. Ден онлайн консультация ден аттынык. Аттынык эттакка. Ону таһынан генетический паспорт оңгоруна ул анализдерин чинчиягына эме булганга бар. Ону центр кеники кеңен, брастарын аксаны кеңен, эсөл бакыйга чинчини консультацияны оңго демит. Онтан буланды бит. Сөп мактал нәчүй дириңиз кохода кеттерине мактанып өтөргән Абазимровна, кепсети битне сәлгәк пототтан билеген же бу персонализированная медицина кийлен салаячыта Сахар Республикатын клавны клиническая фармаколог Браха Яна Валерьевна Чертовских кепсенин келе сюжетке көрөгүн. Мы тесно работаем с Центром персонализированной медицины города Москвы, тесно работаем с учеными МГУ, институтами химии города Москвы, с СВФУ. Лекарственные взаимодействия очень сложные. Если назначается 4 препарата, то действует всего 60% лекарств действует. Если назначается 5, уже 40% лекарств. Можно назначить очень много лекарств, не получить ни эффекта, но получить много нежелательных действий лекарственных средств. Генетические вот данные, они позволяют четко дозировать лекарственные средства. Поэтому совместно с учеными российскими, совместно с нашими учеными Северо-Восточного федерального университета параллельно проводятся исследования, уже имеются определенные выводы. Ориентироваться на такие показатели, как зарубежные или российские, считается не очень верными, потому что должны быть популяционные исследования для того, чтобы вовремя все это потом на основе методических рекомендаций выносится указание для работы практическим врачам. На самом деле у нас по некоторым препаратам чувствительность, например, в России 25% по антикоагулянтам, то в нашей популяции 80%. Поэтому это требует очень тщательного мониторинга. Персонализированная медицина кине күн бүгүн устук диагностах, ухук хоту улустарлык тахтыргар көмөнү эме оңорор. Больные, которые находятся в районах или в арктических районах, у них проводится забор материала биологического, это кровь или слюна, и отправляется транспортом. Затем онлайн по результатам анализа больной консультируется или с помощью телемедицины. Поэтому больному для того, чтобы скорректировать какую-то дозу или принять решение врачу, действительно ли чувствителен он к этому препарату, больному не нужно выезжать в город Якутск. Все это обходится больным бесплатно. 30% услуги у нас приходится на районы, 70 на город Якутск. Күндүк өрөчүлөр бит кепсетибитин салгыбыт. Билигин биги студияга үс номерде республикада балыга ийинен бастакы номерде стационар сүрөк тымыр ырыактарын реабилитациялыр сала себедисейин үрдүк категорияла кардиолог Брас Вадим Николаевич Никаноровы ыңырабыт. Астаманы Вадим Николаевич Кирин олор. Де эми бу өрөбүл күн бияка кепсетибидер кытта келбеккер мактанабыт. Онна же бу балыгагыт стационаргы тогунан кепсери багылста. Төбе стационар бу турукута Якут золото балыгата ике отделение лах баскы отделение терапия. Ике бу сан отделение то 11 лахтан үлөлөр отделение реабилитации больных с инфарктом и инсультом.
Беги центра галитетан комитетнен центр персонализированной медицины комитетнен анализ он работ инфаркта бут инсульта бут грехтарга окурдук давление тюгеререм тери холестерин нам татар кану батерем тери анализ ты бут грехтарга. Ол түйе тоғалаға біте құлыбыр үріқтір бет анализтары чиншиен баран үріқтірем терге. Ол кейге араста, ол үйін сақа жоңы, омықтар, обмен вишес ұратылақ болдыр, ол күра разницалақ. Ол қатын болыс болады. Ол үйін үтесіз кейгірілақ болар, кей әдбәқамен иен шөбді, ол анализтар көмелі әрілер дозатын Бұл Николай Чбейіға студияға әрен келілер, істейіңін. Алло. Алло, істебет, бағал істейет, вопрос күн. Алло, здравствуйте. Здраба. Алло, мен бір бастақтым, бұл по реабилитации сердечным сосудистым. Әтін аға. Істебет, бағал істейет, вопрос күн. Оно мен түйтәрмедім. Яқа врач-аритмолог ген барды. Врач-аритмолог. Врач-аритмолог штатының көрілі бәд. Аритмолог тен... Кардиолог кәкірі. Кардиолог кәкірі. Мен кардиолог күрдік ұйрақтарын баралын көрілі. Аритмияны әмей әмтей бид. Аритмиялар жөндір әмей әмтей болады. Халбақтар болады. Все, вопрос кетейін мақыттал. Онна отчығына бұл кім Нюрген Владимирен әнеттің бұтты бұл бігігі сақалар олығы атың мүттетінне дейін қан тұғар, ұбаты тұғар құлығыра әмтерге олығын олығы атың мүттіғынық болу дейінің сақайда сабағалы кеті оны? Онтан кәтен көрін бағардаққа дейін болады. Бұл бігігі погодны үсловия бұттан, үйелек тұқары маңық тұмны үсловияға генетически олыта. Айылқаттан оның... Айылқаттан құттан генетически особенность. Оның бұлың сөп болды әде. Бұл қадыр қағы бар тоң қалыр болуды, маңық тұқтан қалыр болу. Қойдың, таян, ұчығыны бігеге бұл ұттымның тұлыр болдық бітті. Оның бұлың сөпті? Оның бұлың сөпті? Оңғылдәліктер, оның сабағалы қағып көмді қолы. Сөп, оны қан, жетінне білін тұрар сүрақ ұрғақта, сүрақ ұрғақ жоңнор еті инфарк, оны инсул кенттен көмі бұған олар болдықтыр әді, еті анализтарынан. Чинчей лям барандар? Инфаркт, абыт, инсульт, абыт, основной только механизм один. Кам хойута болар. Хойда. Хойда. Тромб есть кюр, олиген жаннар инсультан халалар, тымырдары бөленен. Основной эмтере, хану батар эмтер болалдар. Варфарин, аспирин, клопидогрель, курдык эмтер. Эти эмтерге анализ фармакинетический кин орор. Но надо было на хорохантере, хорохтиеха, и темтер, барбаттар, барбаттар, куханы джейлдар, олин, операция, кентен, инсульта, инфаркта, вот эти кихи стены, бюлени, динчик, олин, кутала, олин, операция, кентен, инсульта, вот эти стены, инджоннор, клопидогрель, анализ, он рахачат. Анализ результатын көрдіңіз чүтілдіңіз қоған болдығына әмтерім ұрытан берепті әтін әмтерге. Әте ұрдық жайлақ болдыға дегір ғаққы білден тұрар. Ол ата ғыт білбәккер әну қаз бейді ғаққа бейіс қиманын әм ананы ғыджывып болдығына біліңі кәміне ұжы ұнық талан. Чопчу талан, каспиттік яқы қарпын кейіп барарын. Чопчу бүгей ға жайылақ, үшіген жайылақ әме талағын болар. Отшығыны құлыбыра бүгей үтірері дағыны әлбәк болдаға де, оны прогнозы үндекі тұғы құлыбыра кейіп бұ. Үтірерім ден кені чақшы тұқтан әтен сөпті әренен кейі. Оны бұрас тағыны құлыбыра бәйті білер болады бүгейға бұлдым әмеде.
Дере, бияка мэриен келилер, күрөчүлөр бит, истебит. Алло. Ага. Истебит, пожалуйста, вопроском бир. Тегүннен. Ага, мен болам инвалид, инвалид кебин хатта. Итиган Дере күнді доғаптыр, білеген бігіге көрөчі бі прогреп бі тек біт, кем бі петері болды, Емель Калайыш, да? Калайыш, да. Так, бігі балыға бұдығар маршрутизация дем бар. Асанной реактор еті областной балығаттан еміз кәчі ғаджан, инсультан, инфарктан кәлін бігі қай көрігерлер аннара балығатты. Тағаттан кейлер, көрігер еті, ота кир беттер абасы балхаттан игдаллар олен тахаттан кихе атан кир бет остры пирюка бастык ыйгар ыджевыт джоннор кирерлер ота аккардемагнил тугынан основной тугын эме ацетил салициловая кислота болар ите анализка основной гудалир туга эме веществуата Ите эмке эми пробалар барлар, тестирование бар, ити ирах эмтир брахгар участковый гарду район районтан эми анализдер келерлер центр писинерилер медицина аны брахы гытенчеп. Улуна улары тенеп. Ханы бадар энтер элбахтер, хаста группа бар. Антикоагулянты, дезагреганты, ончика им бара болу, вообще тут тутылар. Эмин улары тектарын. Мин кыен кәдбәт түбәлтәтігер, бәйәді кіне аналиға кытта бияқа ұйтылын оңғылын сөп. Аналиғыттан көрінгі тәгеге тоқыңырар бұла қытсы. Аны қытын сөп. Олады айын мұйра әрейді ақпыллағын. Сөп, мақтал, өссі вопрос келілі, істебіт. Аға. Дырабылырын. Дырабы. Да, бейі бұллағына бұл майаттың ребет. Хөп, істебіт, бағалысты вопрос кім бір. Оған бұллағына төрі оғыттың үнделетті. Врожденный гипотиреоз тельнях, сэр. Оно было на то, что блин, оно было джамут бронхитамут, и кисы игр бардаго, бу идет бекке хаджаралу, сэтолюнен. Сэр, он рыкты кюшкарты сэтолюлер, антибиотик тоа укол алла. Ол тухары было на бу оголок идет бекке хаджар. Уколнан дала таблетканан даганан тенне, ол тухары тухты тухы хок. Колобраха. Оно мені итары гнаван тух теммен. Эге подбордугут та колобра туагарати антибиотик эмке инин маннык аллергия унра болу деммен ке. Кемелі хиоқыт туа деммен маннык хайивы. Вопросы дэти гэта. Мақтал вопроскар бағал степетті хэнгерен Юргена Владимировна. Тут вопроскар дэгін мақтал. Эге оғағыт аналистарын идже. Бұл үйіс номердағы балығаға Центр персонализированной медицины 302 кабинетка келеқтін сөп, онына аллерголог-иммунолог біраз консультациялыға, онына клинический фармаколог біраздыр. Олады генетический реанализ болбаққа әмке қайдақ сөп түбәхерін, әлбәқ әмей иғер болағына бұл әмтер бәйбелерін күтті қайдақ сөп түбәхерлерін дұт, өп түбәспеттерін бөме консультациялан, подбордан бейберек бітін сөп. Мақтал, Нюргена Владимировна, онына де бұл халғы, бұл сүрек әмтерін анырға, дозада ұрғақ сааттан, омғыттан, онына атын органдарын тұрғыттан тұлғықтақты. Бәді Николаевич. Қан ұватар әмтер ки сағаттан туға ғырыттан даңшы тұтылықтақтына. ғырыттан қақайда қамтер емтері иәріттен құптағын ұсыстайынеттен ұшуғын қайда өлелі үріттен ең бақыр тұқта. Олеген, бұл центр писанин медицин, оны клинический фармакологтар бігі әмтілі бітігер етінің жанларға көмелі әрілер.
Жайыр Мухаммед. Сөп, күнді дауыттар білген бігеге салғы сюжет көрек бүйт. Персонализированная медицина кенен эхинен эмиченчер лабораторияга үс үлхет 2 сол улхан анализтарын ороллор. Фармакогенетический, она фармакогенетический. Бастыкта ырга каныгар бар эм концентрациятын үрети, иккеге кеге этигер каныгар эм жойитын баһарар геннары берберклеген болар. Маныга ырыктан кан онна аяк эттен биоматериал ылылар. Каспидди кеге бу эмнер тустус бажайлактар. Ол жайыларын бейгенінің бұхарамын, именно бұл жанбұрғы подбордан бері біт. Олы бұр сақалдарға, бей сақалдарға ген, дефектінің геннар бұтына айтбақтыр біт бұрығынлары, 6-10-7 бұрығы. Ол ең бұл қан ұбатар варфарин, ден әмп доза толыс қыранады біт. Оны таларға бұл анализтер олыс туғалақтыр, оны көмелі ақтыр. Фармакогенетикаға сүрек ұрықтарға қан ұбатар холестерині түйірер әмтерге, оны тағынан фармакогенетикаға эпилепсияға оны сүрек өлеті тұтақ болығына, оны тағынан... Оны онкологическай ұрлақ жанрғы беге таргенттің терапияларын талан бере біт құлы бұр. Тың онкологиялақтырғы оны ұшығыз онкологиялақтырғы, оны тири онкологиялақтырғы. Именно бұл таргенттің терапиялар бассарын барсыватын. Маннық жүнчі үхін болжаққа әмі әр састақ жаңға онына оларғы ордық тоғастықтен лаборатория себедесе Олимпиада Николаевна Тихонова білейдеді. Фармакогенетикаға бігеге ұрықтырға әмп дозатын көрін беребіт. Бұл бір олыс үрдік дозалақ болла, дозатын көрдірді оны, но бір ұрықтырға құған жайыны көрдірір. Әмп дозатта қыра боллағаны, наоборот қыра боллағаны, әмп көжіге қыра болар. Күн бүгін лаборатория ұстық диагностық республикалық тақтырғар қатшаға соғы сүрпі бір арас әмке ген тағымығар дірін түнчі елерін ұңырыр. Диагностика бүтін әмтені үрдік технологиялақ, медицина саңылы көметінен тұханан әмтенені септіақтық ағар жанықсана күн айы әбілді тұрыр. Анализы, которые проводятся в данной лаборатории, они очень важны для назначения лечения. В первую очередь, они необходимы для врачей, чтобы назначить необходимые препараты, необходимые дозировки препаратов с учетом именно индивидуальных особенностей каждого пациента. Соответственно, если раньше, до того, как начали проводить все эти тесты, всем пациентам назначали примерно одинаковое лечение и смотрели уже, надо ли его как-то изменить, изменить дозировку уже по результатам там, первичных каких-то проб, то сейчас сразу же без рисков, без всего можно назначить, сколько препарата необходимо давать человеку, чтобы не было негативных результатов при лечении. То есть в данном случае это просто необходимо для того, чтобы понизить риски при назначении лечения. Де күнді доғаттыр бұл ұстық диагностарден опсай атты бұд. Қомайуғы ехін бұл егер іскен ұрыты әме кесер. Оның қайатыр дағаны манна тоқтан ағыр бұтынды кәпістер бұд тоғыстық дейсаны бұд. Көрсіоғың Саха Республикатын Дорове Харстабылын Министерстватын Клавны штаты тағынан онкологы, Джукускайда Республиканский онкологический диспансер химиотерапия салатын себедесея, медицинская наука кандидата, үрдік категориялах онколог Браз, Саха Республикатын Дорове Харстабылын Болон Туйгуна, Феодосия Гавриловна Габышева, Бегестудевты. Ой, Брастыгны, Иванова, Бегестудевтыгар, Эдитты келле. Феодосия Гавриловна, эн бегекая бу студияга келбеккер, онна вопростар бутыгар эпетти, кыттыгаргар мақтана бут. Де онна, де бу онкология ден хомолтолох диагноз турбут жонугар. Бу анализтар тухтухалахтары, онна тухорлахтары, ол тухнан бағылысты кепсері. Отон бу раковый рынем тирге ордук бу анализтар көмелері ден эмет алаханга көмелер. Канны кемтерінен эмтир бүтінкені бұхарам берер курдук, эппеттир курдук. Искен эттігіттен, эпересия кеннетіттен ду бибетер анализ түмігінен бұл блоктарын қолдалар, ол блоктар патанатомияға көрілілілер, қайда құрымына қараковай келеккелер баллары, қанны көргенгі ғыталары денге петтір. Онтон ол кәнетіттен же бұл персонифицированы медицина кейнегер бұл блоктар тиелілер, онны ол онтон көрінлер геннар мутацияларын көрілілер, тоғылары илақтары ден. Қолыбыра ордық чолан бұл
очого сарагыгар, тыңарагыгар, түө сарагыгар, эмтери талаһыңа көмөлөһөрден. Так, бияка студиябытыгар вопрос, вопрос, короче, вопрос берет. Истебит, алло, бия ин истебит? Алло? Так, кому я хочу, быстан калла хибе спит, халгы иде, бу... Бара, пидуся говорю, бу, таргентан терапия дейм бармын. Атын ет такой предсильный терапия дейм тэлэр. Бу тугунан сырдасан бағасты капсэра. Ду, бу таргетная терапия дейм, омук тылыттан кирбит тыл, таргет дейм. Кене утары сахалы бөрігөтті атаққа чопчу сылғы ұтар оғынан ұппыт күрдуқ үрі кілеккелергер жайырден. Қолыбыры ұрыт бігігі хүрбетші ғылағытанген рағава үрілері аңырдасты бүтәйдем тиребіт боллақ бұтына білген бұ анализтер түміктерінен білген онкологияға молекулярный генетический диагноз тағын наға сайынна. Олата рак көрімнері тұстығынан бәйлері атын-атын свойстывалы ақтар. Ол свойстываларынан көрінлер бұ диагноздан баранлар әмтерін талалылар. Аны тұран бұ таргетіне терапия күрук сөната ғырхан бағай болар. Тоғы жетаққа кенелер инновационнай әмтер болалылар. Нағал бәқ научнай научный кетен көрүнү, чинчийни ахаллар, олихин боллаган экендер сыналары аллахай ырахан болар. Онна мээне маннык анализе суок, бу эмтерен аныр барабын суок. Олихин боллаганы бу сынтыр аралыбыта бихеха, бу республика аралыбыта наха тухалак. Бихегете бир инники искен ырылахтыр эмтерге бир инники үшөй хардын оңор бупыт түмүгө болар. Иньякынан бу онкологияға тұттылар ұттын эпитем күрдуқ көрімлері дейін тыңар ағығар, барытығар бол батақ, кені именно адына карцинома дейін көрімігер тұттылар. Ген мутацията бар дұху ұқту дейін эпеттен бігі әмтерінің чөпчі таланылабыд. Оны ұрдуқ тұттылары дейін хамай тұхалаға дейін ошоға сарағығар болар. Ошоға сарағығар әмтерін талыға ұстықтардағы әлбәқ бағай әмтер балылар. Ол әмтерін қолыбыры төхеті тұхалыры тұхалабыта бүтәйді білі бәп болыға де. Бұ анализ кәнетіттен бігігі чөпчі таланмыт әмтерін подборда атақпытына ағаяқ қонуғынан әппеті көстер күрдіқ. Әппеті көстер күрдіқ. Оның оттың әте жақтар түйін әмей рағығар ордығы шөйдік үлелер бұ анализ. Онына ешінек әте жақтар сымытын рағығар әмей үрдеған тұхалыр. Оттан мен саны әқпар әнекетен медицина барады әнек чөпчі әмтәхінге ордық айдара болу. Тоға жедаққан әмтәрі мәлі әнек анализтара қоқ ехілдер әнекетен араға атшыра болу. Жек күнді доғыттыр бігі білігін халғы күнді көрәтші бүт әмбапорыс көрәппетті әқпіт, оттың білігін бігі реклама тұқты бүт. Бігіні күтті бірге болым. Кепсетивтен салғы бұд, че Федусия Гаврилена бұ іскен ұрытқанлық стадия тұғар маннық анализ орды күдістеғай, оны тұхылағай. Ото маннық анализтар стадия тұттан тұтылуға қоқ кені надалақтар. Тоғы жетаққа ұрдық надалақ амбастан диагноз тұрырылы бұдың кәнетіптен еннің анализылы қанады. Төңнен білден тұрар әмтәмміт, ұрыт әмтәмміт жоңнар анализтан нақтарына ұнтойдары ұттың тоқтан әрі берер, чоқайдан әрі берер дейін құрдық болыға де. Ол үйін болығаны маңдық анализ кені именно диагноз тұр бұтың кәнінен сыра зоңы ұллықтақ. Сөп бігіға студия бұдығыр телепөнден көрәтшілер біттен кәлілілер. Истебет, алло? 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 Истебет? Бағыстап, бұрыс кім бер?
Алло. Алло, Истебит. Вопрос к бе. Угу, Истебит. Мен маңырый тарамыдым. Мен 200 таларым, әмешке тавақталым бұлағымдар бағы тон болуды. Әмешке тавақталым бұлағымдар онкологиядан өте өттірады. Кей? Әп, бапруғын? Оны апағдай оқты, әмешке бұлағы. Табағы бұрағар түхі құтталлаға дейін ұйталары бүтімек беттері бағалысты. Әмеске табағын бұраған өзі бұт. Бұл бұттен кепсер. Табағын бұраған өрі болды. Табағы бұраған құтталлаға до дейін ұйталары. Табағы бұрағы, наоборот, табақтағын ракабай өрі өтіреддер болдыға дейін. Табағы бұрағы ол кені өрі түгер өлі бұтығар тоқта бұруя Мандык аналистер көмедірінен ескен үйретін ұжырдағыны бұл насилесіне сізден біле қойып туы пармака генетизиясы аналист түнігіне. Оттон әтті ескен үйретігер ұжырдағын дегі бұл аналистер көмелі хөқтерін сөп, ордық кені төз әмей рағығар, онына сымыт рағығар, оны бұхарарға тұғалақ, қолы бұра әбетте, онына иетте әмей рағының үлжіп боллағына кенелер күз оғылары сен күстіра етіндік аналист тұттарын көрдірін сөп. Онына бұртсыға әден ден генларын көрілілер бар дұсоқту ден, мутацията бар дұсоқту ден, ол онтон диагностағынға, онына профилактикаға мен ол тұғалақ. Ол бары рак бары көрімінерігер болбатақ, түйес кенігер, түй әмей рағығар, онына сымыт рағығар білейін көрілілер. Те күнді доктор білеген персонализированный медицина көметінен тұғанан әмтенейіне әтенге аға сылжыр жон тұғынан сюжетке көреуін. Кетеген сөйін төсілі аққа ұлыған операциян аспытым. Бұр бұның ұртта бұтты. Пересадки пешіне дейінде. Бекетері аппаратын бұрын олды ұттыра. Оны бұл Бұр бұт аттыражене бабатынден күштақ әмтірі әбіт. Бұл министерстығызды қырене черес 2-5 сыл аққа бұл Центр персонализированной медицины кәлен аналистер бұтын бері бұл бұт. Ол күштақ әмтір бұт қамықтығыр кейрен организмытығыр қалдақ жайылары бәрбек келей бұт. Қаспейді кейіне біле қаянлар. Генетически, биохимия аналистерінен көрінілер доза бұтын. Бұхарын берәділдер, нағардық болағаны мен қоғаған. Атта және бәтінденді кәтіне біт, ұйға бейілдік кетті кәлін тұттыру. Песілімізді сіне бұр астырғар әлбақты кәлін бара бұд, әмтіне біт. Онан ұты кенлерге үлілігі сетейілері, онында бұ бәйім фармаколық бұр аспарын үргені ол дерімна ұлақан мақтал. Бәйім 2-ші он ұлақымыз өзгәгені шалқында сүрек бәрді операцияны аспадым. Кекілапанларым олар еңнер, үзімін пластик ұғылың, үз кілапаным олар еңн. Олығын бұл ұлағымыз тұқыры бір варфарин ден препараты еңбін. Ол әм меға қайдақ организмар жайарын көрдірім бір кем болбадақ ұрыя тұра, өлген ол әлтер кардиологын бен Владимировна фармакологтарға дейінгі генетическай аналихи барының бұл варфарин әйеға жайетін бәрі-бәрі келетін кендерді әлжарын көрдісті өлді мана кәтті. Көрдірім өтемек кес сала. Қанық бағарар үшінгер химическай әмкеге бұрын нәуі ағы, оның бұр әм бұр бұнан қайдақ сезілінің мия қайдақ жайада, ол оны бұл фармакологтар кетен көрілдер, ол кетен көрілдер бұл доза бұтын әбен көрілдер берілдер олының көрілді. Онына келен көрдерінде бұл бұл қатабығасты, қаған бағарар келі құтына қолы бұр аналистер бұтын
чо бач туттаран ол туттар бу күмүдүгер эбекен тенериен 200 ким кеде азын деп акка кылып отуп сразу эриендер эндоз анализ түмүгө манды анын бүгүнгү таала манды келген келген деп бактым кыркыр болган бериндер бу якта баста анын кылгырдын бем чолан же билдайдер бирас бүгүн кимдамда медсестра анализ бүтөнөлөр мадана кылайма истим табы кетти. Федуся Гавриловна, где был анализ таркомедорнен колобра, то же где это был анализ эхи ирхтарем тиргитигер. Комелярый. Бүгүнгү күнгө биги 2-3 шекекеринге анализ тар көрдүбүт. Ондан хама элбага ден ошого сарагыгар элбах анализ болла. Тыңа кенигер тыңа арагыгар колобора адына карцинома реден көрүнгөр көрөбүт. Бу бүргенигер ыллакка тыңа арагыттан барыттан агаяк бүргөн адына карцинома болар. Онун биги колобора бебит үлөбүтүгер кетен көрүбүтүгер итинник анализ кенетиттен олох лаппочуй бу бучоннор элбахтер. Ону эмтерин күнбүгүнгө жери жаллар. Өссө бу анализ тухата диен колобора химиотерапия диен наха ырханнык барар процедура жоннор кыйын тулуйбаттар котуолатар эңин болла опсайнын ырханнык барар. Отто бу таргетная терапия диен чопчу кени эмтир болан үшөйдүк тулуяллар уонна врамла быхытынан биле эппеттээк көмөлөөк болар. Ол иньяканан бу таргетная терапия бу маннык анализтара хуок жигинен үксүлөрү ананы октахтар. Онун урут колобора биги ахара токтук кебегастик таргетне терапияны туттуба дептибит колобора хогуру кораттар кеген жондор оңотторун келбит анализтарынан бибетер ынараттан институттан ананан келбит жондор эмтиретибит. Ото билигин биги колобора бутыңага ошогоско түөс арагыгар уонна ити сымы тарагыгар итини биги ахагастык уже туттабыт. Мен биякам көрөтчүбү эми вопростак тийин келле. Алло, истебит? Алло, дарабаларын. Дараба. Бучурап читтен дили Иванова ден. Баалыста вопроскен бир. Хромосомная карцинома дене бюрараган, бюра стадияга кинер эм подбордулар дойден. Баалыста. Ким дена бюрараган? Бюр дете. Бюр, да. Бюр стадия. Мандык анализтер оңолбатта колобу бекемитер хеп. Ол искен каннык органга барыттан тутулукта. Эти Федосия Гавриловна петин курдук билин үз көрүнгө оңолбатты. Тыңа очогос онна тух меланома деген. Тирик. Ол да биогенерациялык анализтер окта. Оңолбатта. Мен манна эбекпин багарабын отто бир арагыгар таргетне терапия туттулар. Онно ол гынан баран манны ганалиге сок туттулар. Хорок агаяк ити искен көрүмнөргер таргетне терапия манны ганалиге сок туттулар. О бир кене как раз онну көптү бер. Себче бу персонализированная медицина көмөтүнөн кобур эмтэхинге үтү кобурдар балдырды деп отугунан баалысты кепсер. Нюркена Владимировнаен ту кепсер кыныкен не? Отын биги бу үлебит үс сыл үлелетибит. Ол тухага элбек кихе тухамыта ата биллер. Оннук өз чалкай примернен улан кепсерде кына кобура. Эти каанубатар эми ихер бир ырыхпыт. Уончалы быха ол оннук эми ихерджан. Генин беребекелен көрбүтпүт кини МК эппиете чувствительный вид. Ну, человек така высоко чувствительный. Ол Антон Султан кини бу уончу кыл тухары эмтинек бирементиер хотого-хотого каана баран. Ырыхан состояниялаах балыга кийген эмтенер эбит. Онтон биге анализ таатыбыт, анализин көрдүбүт, онна бу эмин улардан бердибит. Онна кийин дробия туттупсуз. Дробияда тубуста, онны дозатын уже талан подбордан схематын суруян. Онна оголор эпилепсиялар, оголор баалар, кырахастаг оголор күстаг эми үйлөрүн тухаги хеллер. Ону эмтере передозировка боларын эми элбакта көрөбүт. Онна дозаларын кычадан беребит. Каныгар ахары элбак аксан
эме барын. Олата оннук буллана эм уже үчүгө жайыта хок болар, кини буктула жайыта өсө элбек болар. Онтан кийин дагы бета өсөмөлтүк. Мм, буллай ди. Мм. Федси көрүлөмнө яка канды көтө холбор бар. Чопчу холобурдар диен бу очогос арагыгар баалар холобура Ырхан баа туруктаг жоннор келем бараннар оннук туруктаг жоннор билен турар химиотерапияны олок кыйын тулуйбаттар отто бу анализ түмүгүнен таргетне терапияны таллакка эми ары дагына чапчаннар оннук үчөй болбучоннор аксаннара хин баалар аха отто билен турар бу таргетне терапия диен оннук келлер сылы Ниге нигелер сорогор. Оно таһанан оттон бете эме атын побочный жайыларда, ол жайылардан эме билен турар эмтир боллак бетти. То опсенен бу онкологический гриден комплексный эмтехен болар. Стадиятыттан тутулуктак, сааттан тутулуктак, атын органнар атын ырылары кайдактарыттан анан ити оннук чопчу, буга оннук тухалабыта диен мен этер кыгам. Мактал күндү доктор Беги эфир бүтбүтер алла хагайык минтагалла бу персонализированный медицина тогунан түрдө ачы бирин бирге келен кыттыбы кытыр оны кепсебиктер бар